Kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, patohwan wauneki lapalap akan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government. I pahn pil iang patehng wasahn kaweid wet, me kohsang nan kisinlikou Sohn keieu, irelaud 2, iretikitik 21 lel 25, oh wia ei tungoal sawas mwotomwot. Sapwellimatail oaralap mahsanih, Pwoson oh Kadehde Krais. Pwoson oh Kadehde Krais. Maing ko, kahrepen kisinlikou wet e wiawihda pwehki wekpeseng en poahsoan en pwoson en pelien lamalam akan. Kitail Kristian akan kamehlele me Krais iei sapwellimen Koht me pekederdohng sampah, wie aramasla, ketin lokolok, pwoula, oh iasada pwehn kasalehiong kitail ahl ong Sahmo. Pein Sises mahsanih, Ngehi me ahl, mehlel, oh mour. Sohte me kak kohla rehn Sahmo ma sohte ngehi. Mie ekei aramas me sohte kamehlele padahk mehlel pwoatet. Ih me kahrehda kitail pil ehukipene oaralap wet rahnwet. Kitail en pwoson oh kadehde Krais ansou koaros, wasa koaros, pwehki ketingpe me laud oh kowahlap. Pein Sises inoukihong kitail nan wasahn kaweid wet, nan iretikitik 25, iei mour soutuk, iralahr oh kaselehlie. Kaping oh wahu, roson oh manaman en kupwuren Kauno Koht, mehtehmen me ketin ieiasehr sang ni tapi rahnwet, lakapw oh pil pahn kohkohlahte en ketin kaipai pohn emenemen kitail rahnwet, mehlel pokon en sih en pahr 2023, Nopempe 25. Iang ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Lahp en Nohno-leng, patohwan wauneki Nahs Madolenihmw, wauneki Lampei, wauneki wahu en mahn peren kan me patehng sapwellimatail pokon en pahr wet. Sohte pahn patohwan manokehla oh pousehla ei tungoal wahu ong sapwellimatail President en Synod, Wahnpoaron Nikontro Johnny, patohwan wauneki President en C, wauneki Senior Pastor kan, Chairman en Wahnpoaron, pirien en pwukoa koaros me mie me momour nan sapwellimatail minimin wet, sangehr ansou kan me mie oh patohdo lel rahnwet. I patohwan kamehlele me kupwuratail soahng koarusie kitail koaros ketin mwahngiher sang ni sawas padahk kan me tiengier mwohi, sang ni melkahka koul en kaping sarawi kan me kitail ketin karongepene. Ahpw pwehki pwukoa lahp Nahs, President riemen keduwet unsek, ei tungoal elep en sapwellime pwehn kak patohiong nan pwukoa me koasoandiong minimin wet, koasoandiong pwe kaunen peinakapw oh kaunen mwahnakapw en Kehn-en-Peren en kak patehng sapwellimatail koasoandiong idek en pahr wet. Sapwellimatail oaralap e mahsanih, Pwoson oh Kadehde Krais. Pwoson oh Kadehde Krais. Wasahn kaweid me kitail ketin doaropwehpene en kapwan kis me sansal sang nan nein Sohn kesiluh. Nan wasahn kaweid wet e kasalehiong kitail duwen Sohn e kasalehiong irail de kadehdehiong irail ren kak tengeteng nan arail pwoson oh kadehde Krais, de tengeteng nan padahk mehlel, ren kaparkin irail imwintihtien Krais ni irail sounpadahk likamw kan, pwe de wekidala dahme re wehwehkinehr oh dahme re patohwan nan irail ren ansou mwohn irail sounpadahk de likamw pwukat de sohte mehlel pwukat e pahn pwarada. Iei ihte kahrepe wet me Sohn pil mahsanihong emenemen kitail rahnwet. President, senior pastor, emenemen kitail, kitail en kak tengeteng nan sapwellimatail pwoson, oh kitail en kak kadehde Krais wasa koaros, ansou koaros. Pwehki dah? Kahrepe ehute, sansal nan sapwellimatail, nan iretikitik 25 en sapwellimatail wasahn kaweid. Pwe emenemen kitail en kak sohsohki mour ehu me pahn poatopoat sang met, rahnwet, lakapw, pali, de pil kohkohlahte soutik. Irelaud en tungoal sawas.